Sanibonani molweni ndinamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. Kusekuseni ke kulo Sibongile bayatya kufika uKhuzwayo ethi uzobona uSibongile unomyalezo wakhe. Wabencoma ke ethi uve iindaba ezimnandi, ixopho yonke ithetha ngaye ethi ide yafika kwamphephetha ke into. Uthi yabona xa seyilapho ubuyazi uba leyo into idume ixopho yonke. Ethi ndicela undenzele ifeyva ke ulindele ii-orders ezinkulu eziyi-2 ezizayo. Wavuya ke uSibongile but uthe kusemnandi kunjalo wabe engenelela ke uJangase esithi Khuzwayo khuzeka. Wabe ethi uthetha inyani ke uKhuzwayo kule igame. Uvuma uthi sokuthemba kanjani ngoba wena ungulo mntu ubusenza umshikashika apho ukugemblisha apha phambi kwethu singaboni. Uvelephi ke noSangweni bamjongile ke ngoba bayamazi umalume wabo u-operator kanjani. uKhuzwayo ke uthe uyacela amthembe kudala naye ecinga uba uzoza, inhliziyo yakhe ibuhlungu efuna uzocela uxolo ngayo yonke into azehlise. Njengase umbuze uba ugqibile na, wathi ke omnye yes ndigqibile. Wathi ke buyela ke apho ubuvela khona. Wasebuyela kuSibongile ke sithi mtshana kamalume ethi ndiyakubongela ngempumelelo ezayo, ethi kuyatsho uba wena uzalwa ndim wena. Hayi ke wathi uJangase alright hayi siyabonga ngoku sothethe kakhulu ngahamba. Uthe ke xa ezawuhamba ke wabesithi uJangase wena uzofaka nje ucinzelelo emntwaneni angaludingi. Wathi ke xa ethi uyahamba kwabe sesithi ucela ke banqobisane ngamanqindi noSibongile umtshanakhe. Hayi wathi uJangase hey hamba yikho kwale nto yenzayo. Ovelephi bamjongile ke baphelile intsini bathi wo hayi mntakabawo. So uSibongile ke uyincokole ke notatakhe ke into kaKhuzwayo kodwa uDediyo bengafuni nova ke ngaloo nto leyo. But ke bathe ngusathetha wesithi uSibongile hayi ndicinga uba ebethetha inyani kule game ngoba imali ingenile tata kwi-akhawunti yezi orders. Yho hayi ke wavuya kuJangase ke esithi ke ngoku uzawukwazi nozenza ezi orders ezingaka. Wathi omnye hayi ndizozama. So bavumelana kuloo nto ke bevuya ke kumnandi. Uthe ke xa eqalisa ukuba esizobhaka ke uSibongile kwacanda into yoba kwa igame lokupheka lelakhe. So ke wangena uVelephi ke wabesemcelecela apheke yena uzoqhubeka nokubhaka ngoba une-orders ezininzi. Hayi wathi uVelephi yena akakwazi kokuqala uthi makaqale abhake. Wathi akakwazi ukubhaka. Kwathiwa ke ucela uqhubeke upheke ke ungenani. Wathi akazukwazi ukupheka because ayilo game lakhe. Wamcenga kuSibongile hayi akavuma kodwa utatakhe wamnyanzelisa wathi uzopheka uthanda ungathandi because uSibongile funeka abhake. Hayi ke baqhubeka ke uSibongile ke nokubhaka ke shem into zakhe noVelephi wabepheka ngabathi bebegilana kwelaa khitshi. Ubonakala uba uVelephi akakho kwi-mood yayo yonke le nto eyenzekayo. Nomona ke uyabonakala uba ulapha. Sikhumbule uba unina wayethe yena wenza ntoni na ngale nto uba uSibongile ebhaka. So ke uSibongile bathi besebhizi njalo ke ekhitshini kwangena i-SMS ke kwafuneka athende loo nto esithi ucela uVelephi amjongele izikons uyophendula le message ngoba khona into efunwayo eVarsity. Hayi ke uVelephi acaba akafuna besithi omnye few minutes ndizobuya ngoku. Umshiye egijima ke ungena ekamereni yokwenza into yakhe kuSibongile wamshiya kwelo khitshi. Into eyenziwe nguVelephi ke uvele wemka wazishiya apha ezo zikons watshona kungaziwa kodwa uJangase ungene endlini kuqhuma ekhwaza uSibongile. Sibongile akekho, uVelephi akekho. Kuyaqhuma uthi hayi ke yatsho indlu ke ngoku siyaphela thina. Babe sezojonga kuSibongile sithi zitshe zonke izikons. Wangena kuVelephi seyinto ezikhohlelisayo ke xa into yoba ebeme kuloo ndawo beme kuye kade into yoba mazitshe uba ziyatsha ngoba ungene kanyangoku kuthethwa ngale nto uba uphi kanti yena. Xa ebuzwa ukuba ubephi uthi ke nebesahambise uManqoba kuSipho ethi uzoya nje for few minutes aphinde akhawuleze abuye. Uthi uSibongile ngoba ndikucelile nje. Uthi komnye yena khange acinge uba zingade zitshe. Hayi ke uvuma uvele wathi umthetho wakho vele Velephi awucabangi. So badikwe finish into enoVelephi ke ngoku asazi ke uzokwenza njani. But ke uSibongile naye uba ebenothemba uVelephi emazi uba unomona ubembona kwangeli xesha baphikisana kwelaa khitshi. Asazi ke uba uzawuthini ke uKhuzwayo ngezikons ne-order engasazuphumelela. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.